Kasa lahan tat kooli tykkä Mari. Jaffa naimo. Mä pääman kirjoittamaan kotukirjanti. Mis teema se on? Teema on vapa, aga see võiks jõulude ja talvega seotud olla. Mina kirjutasin ka lapsena palju, väga palju. Nii koolikirjandeid, kodukirjandeid. Oma salapäevikusse kirjutasin iga õhtu. Minu ajal oli koolis väga populaarne salmikutesse kirjutamine. Nüüd vist seda kommet enam ei ole. Ei. Mina. Mul oli mitu kirjasõpra, kellele ma kirjutasin peaaegu iga nädal. Võibolla sa saad siis mind aidata vanaema. Seda ma ei tea. Aga vaata sinna kummuti sahtlisse. Kõige ülemisse? Jah. Siin on mõned vanad postkaardid ja keegi koputab. Tere, Kärt! Tere, Mari! Sinu matemaatika õpike minu kätte. Võta! Aitäh! Aga ma see nädala vaatus matemaatikat ei õpigi. Ma kirjutan kodukirjandit. Kas sa tahad sisse tulla? Ma ei tea, ma peaks hakkama ka seda kirjandit kirjutama. Siin on veel tegelikult kaks nädalat aega. Nojah, seda küll. Kärt, tule edasi. Tere, Mari vanaema. Sa võid mulle Maret öelda. See oli sinust nii kena, et sa Marile seltsiks olid, kui ma haige voodis olin. Ja sinu vanaisa on mind palju aidanud, puid lõhkunud ja tuppa kannud. Ja isegi korstna pühkis ära ja lõõritegi tahmast puhtaks. Minu vanaisa! Kuldsete kätega mees. Teate, ma teen teile muffineid. Kas sulle maitsevad šokolaadimuffinid, Kärt? Muidugi. Kellele ei maitseks? Tundub, et su vanaema tervis on palju parem, Mari. Jaa, ta isegi kõnnib ringi. Tal on see käimisraam, millele saab toetuda. Mis need on? Vanaema vanad postkaardid ja salmikud. Ma loodan, et saan nendest mõne idee kirjandi jaoks. Ma arvan, et ma kirjutan vanaja jõuludest. Milles sina kirjutad, Kärt? Ma ei tea veel. Vaata, see postkaard on Inglismaalt. Ja see on vene keeles. Need on mu vanaema kirjasõpradel. Mul pole ühtegi kirjasõpra, aga ma kirjutan internetis Kailale mõnikord. Ta elab lihavate saarel. Palun. Vanaema, istu parem. Arst ütles, et ma pean liikuma ka. Ma lähen järgmine nädal isegi ravivõimlemisse. Mis minust? Kas sa leidsid midagi oma kirjandi jaoks, Mari? Vaata, Mari, siin on üks ilus talveluuletus. Suusa sõit. Päike paistab üle pea, suuskadega sõita hea. Lumi särab, sätendab, päike teda valgustab. Teisi sõitjaid hulgani, näe seal mäedal kihabki. Kõikidel ne rõõmus meel, lähen magi sõitma veel. Viimaks olen väsin ma, hakkan koju minema. Teisel päeval ikka veel, tulen sõitma samal teel.